Ei duún manúic táki kembor mazé duwá manúic aiyóre bóle manúic mari zaigói fare. Duwá manúic aiyóre fañs só maincóre mardar gorí zaigói fare. Ó biakkulla nosól ókkol, begairot ókkol, tuáñrar uore Allar laánot, tuáñrar dóil maincór uore héndilla. Musolman hoóde íba ezzon loi ar ezzon ekkán gaat dóilla. Buijjó né? Al muslimun akhul muslim. Kal bunyan yashuddu ba'duhum ala ba'd. Zeén niki maincé dhebal banailé ekkán it loi ekkán it loi bazái diyóre dhebal goré. Héndilla musolman. Duwá maincé aái sontrasi aiyóre tinná sairgúa maincóre mardar gorí zaigói fare. Iín gorí fare. Kiyólla? Begairot de, tuáñrattú zomir nái, háiya corom nái, forda nái, izzot nái, begairot ói giyói de kembor mazé. Suddir ki suddir, begairot manúic ókkol, beháiya manúic ókkol. Tuáñrar uore Allar laánot óibo aró. Tuáñralla ki dua? Tuáñralla ki balai? Tuáñrattú háiya, corom, forda kessú nái. Izzot, aburu. Suddir ki suddir, begairot ókkol. Duwá manúic aiyé bóle guñça kemp diyé, ei duwá manúic, modur bahadur manúic, héntu bóle manúic mari zai fare. Wala zendilla diyó, 2024 or mazé ar usum agir fuain, lendir fuain inore héndilla fiça do na. Ek katta óiyore bazar goi fiça do na, zindigir mazé ar kembor mazé golibo né. Ó begairot ókkol, begairotor nosól ókkol, tabber nosól ókkol, zin cait mazi, cait mazi, lowra mazi ókkol, tabbe goródde ítarare hoóidde sudani, tabber fuain ókkol. Koumore mardar goríbolla mazi bonodde. Há? Ar ek lidar sudanir fuain kúdun asé, uá baár decór mazé boi boi aiyóre sudanir magir fuain, taráttu eçé lidar foran maadde Ruáingaré besibolla. Kembor mazé asó de masud ókkol tuáñra iín, ó masud ókkol tuáñrar Allar laánot óibo, héça fudir fuain foijoré nuwaz córif baade tuáñrar uore iín. Héça fudir fuain eçé kiyór bút dito aiccé de masudar fuain ókkol. Iínoré kual sáite lati maro na, zuta maro na, héça fudir fuain. Hé magir fuain de boi táiyore tuáñrar izzot soler né? Tuáñrar maa boinor mogé zulum gorér. Ruáingar maa boinor izzot, háiya, foroda. Há? Ruáingar maa boinottú mogor zoura fuainor, e magir fuain de lidar boni hoi hoi baár decé boi boi héça fudir fuain de sit tuwaibolla. Masudar fuain híinor zoriya to kotol garotor kembor mazé. E magir fuain híinore de asé kual sáite zuta maro na héça fudir fuain. Kembor mazé boi boiyore bana gairot híyan de gorí no fare héça fudir begairot ókkol. Há? Ó biyakkol ókkol, beháiya becorom ókkol, tuli tuli hí hí gorí hañdi hañdi, eén goríya, sair lombor mazé maijjé diya, iín maijjé diya, eén hoi eén hoi, háiya corom ekkeré no lage, gairot no lage. Ó bidecór baf bái ókkol, fára ókkol, sóna eén hoóde. Tuáñrar maar naki ókkol uçé Mog Bormar loi eén gorí larái gorédde, Rohingya Salvation Army ye, há? Rohingya Salvation Army re hoóñtte hé dune hemayot goró. Guñça kembor thiya, zedún manúic asé, hedún niyoliyóre zodi Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire de asé, añára mufto sai buli hoiyóre, tuáñrare hozom mari faitto? Bangladecór kemor mazé guli salai faitto tuáñra refuzire? Kem thiya de inde no gorór? Suddir munafekor fuain ókkol, háiyen ókkol, Allar laánot suddir ki suddir munafek ókkol. Há? Nizor izzot giyói, jan giyói, mal giyói, fuzzíyain giyói, doulot giyói, aijjó uddá begairot táki goi besa kina ór, Mog bagire mal lagai dór, boin lagai dór, Mog bagire de asé mal añçai dór, héça suddir begairot maincór fuzzí ókkol. Boni Israilottún aró hóraf. Sudanir koum ókkol, endilla gairot nái. Há? Suddir begairot ókkol iín. Kambodiya tuáñrar uore Allar laánot, tuáñrar uore de asé bom Mog bagi híyan mari guñça zolai don accíl. Uggúa lakor mazé uggúa munafek táile Allaye dua kobul no goré de eçé tuáñra. Eddúr dur dari rakí cuni cuniyoré munafekor bazar taiyóre elan dóde suddir munafekor fuain ókkol. Há? Munafekolla buli gom manúic uddá de asé, hóraf ói zargói. Awabil biyaram aile, farar mazé buzurgó, ibá amir sáb, ibá ouliya, ibá tobihin nosá, bekkún bicí nizagói de, suddir munafek ókkol, W gorér, eddúr dur háñtat dari rakí, koum besibolla fakkor, W cíyar dór, Mog bagire mal añçai dór, híinor zoriya to tuáñrare Allar laánot, laánatullahi alal fasikin ókkol. Modur bahadulla manúic óiyer, duwá manúic óiyer, kemor mazé manúic mari zagói. Utare mari félar, utare kotol gorér. Alem ulama ókkol asó de, cáit mazi, baade bolok mazi bóle, gi mazi ókkol. Tuáñra iín sóli no faille mazi kiyólla gorór, ó tabber nosol ókkol, tabber fuain ókkol tuáñra. Kemp thiya ek awasor mazé manúic niyoli no fare. Kemp thiya ek awasor mazé guñça kempor manúic ekkattha ói no fare. Suddir begairot ókkol kempor mazé boi boi Yohud Nasara sóbil hái háiyore, turar uore de asé gairot giyé goi, turar lou háraf ói giyé, turar zomir háraf ói giyé. Arkanor zominottú Mog Bormaye añáráre engori zulum gorí, maa boinore rep gorí Bangladec far gorái diyé de. Lendir fuain ókkol, tura de asé Mog bagire de asé saman nizai dor, Mog bagire de asé turar maare lagai dor goi, turar boin ókkolore keriya dor goi. Eñça sudir fuain begairot ókkol, há, laanoitta maincór fuzzi ókkol. Ohangir fuain ókkol, turalla buli fura Rohingya dhufi zargoi de endilla. Zin zenakuror fuain, zalemor fuain asé inor zoriya. Bála manúic asé de híin óiya tohara boi zorgoi de, zalem ókkol inor sáñt dór de etolla. Ze zalemor sáñt de, hítiyo zalem. Kembotiyaye ek awase bekkíli manúic ettifak ói fare de. Uggúa manúic, Allah yarhamu, Allah jannat firdous zaga nosib gorouk, Muhibbullah sáb. Uggúa manúic koumolla abas diye, zalemor fuain ókkol, munafekor fuain ókkole de asé, manúic gore de asé, hótom gorí felle. Yad asé, areggúa manúic ARSP mazé bóle ham goré, koumolla hotábattára hoilé yá híbareyó bóle dómki der. Suda Arusu ókkol héñça sudir fuain. Arusur 14 guctír maare boinor uddé zena goittó héñça sudir fuain. Koum besoiya ókkol maa sudar fuain. Laánot turar uore héñça sudir fuain. Allar laánot oddúr honmikká zani faro de. No tuçé diya de asé, turalla de asé, tuáñr nazel ódde no dehó né. Nuh aláihis salamor kectir dóilla. Há? Tuáñr nazel ódde no ni turalla buliyóre. Tuáñrare zodi Nuh aláihis salamor kecti dile uddá, turalla buliyóre ki no óibo, bála no óibo yián. Tura de munafek, háyen, besoiya ókkol, dalal ókkol, jarrar ókkol, fasik ókkol, munafek ókkol. Suddir ki, suddir Arusu gorór buli hoi hoi, Arusu gorór buli hoi hoi. Fura Rohingyar maa boinor izzot, aburut bekkún céc goijjó. Héñça sudir fuain, Arusu héñça sudir fuain. Arusu goródde, Bormar loiyóre keppa goríba, Mog bagir dalali goríba, há? Uçé baáre hodún boói táke de kutta ókkol asé de, gá guwá de, híinottú kessú loiyóre de asé, eçé bála bála manúic gínoré de asé, rep goríba, há? Nizor koum maribólla niki Arusu boinno de, ó héñça sudir fuain, ó Arusu maigir fuain ókkol, héñça sudir fuain. Há? Maa suda ókkol turar muáti 12 bosór sáñt di maa suda ókkol Arusur mazé. Lidar asé din ettór hángir fuain in sur ókkol maa suda ókkol. Héñça sudir fuain foijoror baade de asé, in funiyóre de asé, ar boddac no aiyér de sudanir fuain. Kembot asé de ó nojuwan báiyain ókkol, maa boinain ókkol. Hálla sairó de izzot asé ki? Há? Izzot asé ki? Kemtiya ettefak óiyore ziín hóraf manúic aiyé endilla koumoré zulúm goré, híinoré tuáñra sóli no faró, híinoré bodola loi no faró, híinor ekcen loó na. Hítare hoóde musolman, afzalul jihadi kalimatul haq inda sultanin jair. Ze zalem baccár muúntu hók hotá hoó, híyan óilde afzol jihad. Besa kina óiba, W gulir de asé dalal boniba, keri mariba, Mog bagir de asé saman açáiba. Turáne dec faitá, turár uore laánot. Bidecót asé de híine, turálla zedún báfa sinta gorér, íin uddá golot, sudanir fuain tuárálla buli héñça sudir munafekor fuain ókkol. Arusu hángir fuain ókkol. Héñça sudir dalal sudanir fuain ókkol, Ruáingaroré gozob ainti ainti, mosibot ainti ainti, Bormar militeri fai, añárar fai mari mari noni, Arusu buli hoi hoiyóre, 14 bosór za, 15 bosór za, 18 bosór za, 25 bosór za, maincóre mari félai de. Ek gañtor mazé uddá dhali diyé de noni 20-25 zon. Suddir ki suddir munafekor fuain ókkol, aijjó ken Arusu buli hoi sáñt dór, eçé Arusu buli hoi zaga dór. Há? Báiyain ókkol, mazarot ziín iín hóraf manúic asé, híinoré hoiyé de. Bála maincé zodi hóraf fúne de óile híba hóraf manúic. Iínoré Allaye hédayot nogoríbo, iínoré Allar laánot asé. Étolla hoóidde báiyain ókkol, bekkíline ettehad ettefak óiyore, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti fut di faro, bái di faro, thiañ di faro, mal di faro, diyóre, jan edde mal kurbani goríyore, dec Mogé zeilla loi félaiye, héndilla wafes loibolla bekkíline cesta goró goi. Wa jazakumullahu khairal jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.